Molweni, ndiyanamkela kulo mboniso ulandelayo. Sinikwe umzekelo apha. Sisaphethe irandi. Le randi ke ngoku kufuneka uyihlukuhle amatyeli amahlanu. Umbuzo ke ngoku uthi ingaba lingakanani na okanye mangakanani na amathuba wokuba ufumane ngqo iintloko ezintathu xa uthe wahlukuhla le ranti amatyeli amahlanu. Uma uyajonga kakuhle uzawuhlukuhla amatyeli amathathu. Mandizobe ke imigca ukubonakalisa oku. Kuwo onke la matyeli unamathuba amabini kuba kaloku ungafumana intloko okanye ufumane umsila. Ngoku ke xa siphindaphinda ke ngoku loo matyeli amabini sawufumana amatyeli angama-32, u-32, kuba kaloku la mathuba ayalingana. Ungafumana ithuba loba ufumane intloko nethuba loba ufumane umsila liyafana, liyalingana. Ungathi ujula ufumane neyiphi na. Ngoko awunawuthi likhulu ithuba loba ufumane enye okanye lincinci ithuba loba ufumane enye, banamathuba afanayo. Masiphinde ndibhale ke ngoku imigca ukumela ke ngoku la matyeli uzohlukuhla ngawo. Ityeli lokuqala, lesibini, lesithathu, nelesine, nelesihlanu. Ndifuna sibuyele kulaa mzekelo besikhe sawenza komnye umboniso odlulileyo, apho siye sathatha ke ngoku iintloko satsho sazinika amagama. Ndizazinika ke ngoku ezi ntloko zintathu sizifuna amagama. Ndizawuthi yokuqala ngu-H A, eyesibini ngu-H B, eyesithathu ngu-H C. Ndizinika nje amagama, akho nto ibalulekileyo, akho nto ingako, andithethi nto uba enye yeqaleni okanye eyesibini yesithathwini, kodwa nje ndizinika nje amagama ukuze sizokwazi ukwenza ngalo sizokwazi ukusombulula le ngxaki sinayo apha. Uba uyajonga ke ngoku zininzi iindlela ongathi zivele ngazo ezi ntloko, kwaye njengoba senditshilo ayibalulekanga uba ivela phi, noba ivele ekuqaleni noba ivela phi na. Into ebalulekileyo uba ekugqibeleni ufuna iintloko ezintathu. Masithi ke ngoku sijonge ke ngoku le ntloko yokuqala. Uba siqale mhlawumbi sihlukuhle, sifuna ubona uba kuzawuvela intloko yokuqala na. Intloko yokuqala kuba siyahlukuhla, kucacile ukuba ingavela endaweni ezintlanu kuba kaloku sohlukuhla kahlanu. Ingavela mhlawumbi, mandenze umzekelo, mandibeke apha koku kuhlukuhla kwesibini, ndithi ivela apha, kodwa ingavela naphi na. Xa ndiphinde ndihlukuhle kwesibini ndikhangela intloko yesibini, yona ke inamathuba amane kuba kaloku eliya ithuba elinye selithathiwe laa ntloko yokuqala. Ngoku ke masibeke u-4 phaa ecako H B kuba kaloku yona inamathuba amabini, kwaye ingavela naphi na intloko yesibini. Masithi mhlawumbi izawuvela kwisithuba sesithathu, xa hlukuhle kwesithathu. Intloko yesithathu ke u-H C, yona xa sihlukuhla izabe ke yona ke seyineendawo ezintathu apho ingavela khona, ngoba kaloku intloko yokuqala izabe seyithathe indawo, intloko yesibini izabe seyithathe indawo, so ke ngoku yona izabe seyishiyeke neendawo ezintathu kuphela. Yiyo le nto ke sawubeka u-3 phaa ezantsi kwayo. Uba ke ngoku siyaphindaphinda la 5 nala 4 nala 3, uzawusinika u-60, 60. Loo nto ithetha uba ke ngoku zingama-60 indlela apho zingavela khona entloko zintathu. Likhulu ke elinani, and into eyenza uba libe likhulu elinani ingoba thina sibala ngokuphindaneyo. Into ethetha uba ayilunganga le ndlela sibala ngayo, kuba sibala ngokuphindeneyo, kuba kaloku siyahlukanisa ezi ntloko, sithi yintloko yokuqala nentloko yesibini nentloko yesithathu. Into ethetha uba ke ngoku asiziboni ezi zinto njengezinto ezidibeneyo, kwaye yona ibe zona izizinto ezidibeneyo, kuba kaloku enye ayinakwazi, enye ixhomekeke kwenye. Ngoku ke sizawuthi ke ngoku sizame ukulungisa le nto, and kwaye ke ngoku ndifuna uyijongisise kakuhle indlela sizawuthi siyenze ngayo, kuba ibaluleke kakhulu, kwaye bendikhe ndathetha ngayo kulaa mzekelo umboniso odlulileyo. Masijonge ke ngoku uba njengoba sifuna iintloko ezintathu, zizawuba ntathu iindawo. Ndizawubeka u-A no-B no-C ukumela ezaa ntloko ezi sizifunayo. Uba Uba siqale ngentloko u-A, uzawuba neendawo ezintathu uba kaloku zintathu iintloko esizifunayo. U-B uzawuba neendawo ezimbini uba kaloku uzobe seyithathiwe indawo yokuqala ngu-A. U-C uzawuba nendawo enye kuba kaloku iindawo ezimbini zabe zithathwe ngu-A no-B. Masithi ke ngoku siphindaphinde u-3 no-2 no-1, kube ngokuphuma isithandathu, u-6, kuba kaloku ezo zindlela engathi ke ngoku entloko zihlale ngayo kulezi zithuba zintathu, hayi kwezi zithuba zintlanu kodwa kwizithuba ezithathu. Masibale ke ngoku ithuba lokuba kwenzeke le nto besihleli sibuzwa kwasekuqaleni. Sizawuqala ke ngoku sithathe wonke ke ngoku la mathuba lawo sobala ekuqaleni, la i-5 siphindaphinde ngo-4, siphindaphinde ngo-3, simbeke ke ngoku phezulu kwala mathuba sigqiba uwabala. U-3 simphindaphinde ngo-2, simphindaphinde ngu-1. Khumbula into esifuna uyazi, sifuna ukwazi amathuba esingathi sifumane iintloko ezintathu ukuba singashukuxa iranti ka-5. Sizawutsho ngoku sifumane 120 ngaphezu, ayingo-120, uxolo, asizufumana 120, sifumana u-60. Besesiyibalile kaloku, sifumana u-60. Sitsho ngoku simdivayide ke ngoku ngo-6, sitsho ke ngoku sifumane u-10, 10, into ethetha uba zili-10 iindlela esingathi sifumane ngayo, indlela engathi sifumane ngayo iintloko ezintathu. Masibale ke ngoku ithuba ngoku izawuba ngu-10 ngaphezu ko-32, kuba kaloku yindlela esingafumana ngayo iintloko ezintathu ngaphezu kwayo yonke amathuba esinawo. Ndiyathemba ke ngoku ukuba uyivile le nto bendizama ukuyicacisela kuwe, kwaye uba uyiqondanga ndiyakhuthaza uba umamele okanye ujonge neminye imiboniso ukuze ukwazi ukuyiqonda kakuhle le nto sithetha ngayo. Enkosi.